Ичне хвойны сколько ходил в ичне? Эпси на хвой хоп ходил в ичне? Олар узун вехалын, олег азын? Ехылды он а ойынжағы, ойынжағыны сделал Майгере ханым. Ал, ал өзің. Хана сайыңыз, қайш қалем үшінен шыға? Элмас сайсын, тоқтаныз. Ем, ем, ақ. Назы дегіл, сопраға қой епсіна. Масаны сен қой. Масаны сен қой, назы сайсын. Не, керек ханым. Чекілсін. Сопраға чекейіксін, ама. Хатич, иди каранчо, хозу не чеку, и хочу тебе, Масай. Хочешь ты не? Или мы сюда амбар кересай? Вверх тут не надо. Вверх, да, амбар? Ой, надо амбар. Элмазиктан бір кере сай қызым. Мені сәлдім. Доғру сай, доғру. Доғру сай, доғру. Енден сай. Элмазик бізде ішінде үш бүчіл яшында. Қана Элмаз сай, доғру сай. Тоқта, сен башта сай олар. Башта нақыдар еді керек. Сен не үшін әші аттасын керек? Қақсы, қақсы. Енді еқті, Герейхан. Енді кем алып ережек сына олар? Герейхан. Мен бересін деп бам. Сайдыңыз қалемлері? Оледі мен аңдамадым, қайшыта не қалем бар? Оне кейдіне. Элмаз сайды, қан айыпсыны қой, дамбірке бақа жамысынасын Элмаз білесін. Герейхан тоқты, татан сайсын тоқты. Қан ай, Элмаз жек сай. Қойны сабында қалемлері, епсін. Ебета сон сенда, тез сай, епсін. Бірдене ғере, тез сай. Вер, вер, ясы, мен сына берерім сон. Вер өресінде. Оны ке? Назы сен білдігіні білеміз біз. Элмазик, сай, қана қалемлері сай. Бұл, ақы, ұч. Тоқты, тоқты, тоқты. Бірденесі ғере қанда. Мұны, бірденесі ғере қанда. Екі, тоқта біле еп. Бел, әкі, ұч, дот, бес, бермей саймай бізелі. Бес, алты, еді, сегіз, тоқыз, Элмазик, он, нас егірмі қосым? Егіміз бар. Йо, егірмі, он доқыздан сон тап. Сен оқадар білмейсін да, тоқты. Егірмі. Бір, екі, үч, дор, беш, алты, еді, секіз, доқыз, он, он бір, он екі. Он екі дене, Элмаз жүр? Он үч, он үч. Он үч. Не опасно, Эльма. А там гульгулу опаем. Я сегодня миллион терстирит, надо я помахозу. А там я паем гульгулу, а уктян тер очень. Уктян тер? Бельки башна антер я парс. Да.
Ильмазик верно, я до очень ягла жахуза. Ильмазик, все, о, а вы же не ярше? Я больше обычно. Анте, я? Анте. Бахнус на сунаем. Да, я там. Мне мы Хатиджи, я дульбир антир. Она сидит. Милли антир, я? Она сидит хайтар. То, соли или мазжа? Она сидит харингия. Хаверинги халима, да? Зам, добро. Она или мазжа грингер, да, это же хада грехан верна. Бэте, бэте, бэте. Сена это же он ринглера? Кок. Кок ринги. Сена соли грехан, кок. Харинги. Тоқ, ашқыма, Гириханда чүнгі тек болай жақ. Ашқыма. Мәри. Хавеленге. Мәри. Мор. Мор, Гириханда. Мәри. Мәри. Бежевый. Йоқ, он бежевый ашқыз. Мәри. Он асылын ринг. Портакал олай, Гириханда? Ешіл. Тоқта, ешіл солай, Гириханда, ешіл. Açık yeşil gerekti mi? Açık yeşil. Gülgülü. Gülgülü. Hara de Girihan. Girihan hara de? Hara. Siyah de? Söyle. Ana. Saçı mı onun sana kalbal hediyeyle? Öyle. Yaş benim babacığım. Saçı mı? Не естественно, Соли. Но... Ну, яши, синяя понял. Яши? Ильмаз же. Ильмаза доверность? Джедвиль. Ну, кто бы шла Джедвиль? Хана без его хрочу в Джедвиль лежали. Да. Надо я синяя пасу? Я пасу, боже мой. Боже мой. Не синяя пасу там ха. Хатиджан кофта сандайки бе. Бахнус аптатау. Бахнус. Хамус ему кофта мех. Зарка. А у тебя хочу кофта полова. Шуня там гайр ясни. Яс, яс, ресим яп, ресим яп. Яп моля халемлер, сен харажан моля халемлер. Кяғыты чекны суна, кяғыты. Гирейхан, кяғыты яп. Эльмаз, сен да абли елчекны көстер, она нас не елчекны япамыз біз. Хана, көстер. Абли елчекны көй бересим яп. Олега, она. Добро. Эльмаз, хана гостер нас без я памысу. Хатиджи, джан тер дульбера уй. Пек дульбер, хатиджи, джан тер. Кирихан дуляха лыжи с некой. Сим зачну на хоба хоти. Аблея пай. Обели. Сим зачну на хоба хоти. Сим зачну. Обели, бенам зачну. Кият. Она, я видя. Ел япмасына? Ана келіп, біз Ильмаз жекіне ішінде ел япычамыз. Ильмаз, бақ, Гирихан, сен де бақ, чек аяқларыны софрадан, чек. Тоқ, қой еліні, еліні қой. Гүлгүлі ел олачақ. Аха. Сен еліні чекмейм, а, яшы? Біле дұрысын. Бармақларын да чекмейм. Чекмейм, чекмейм. Чекесің тігер, анжа, хатиче. Анасын чек, көстедерсің? Балачықлар айтымды, насынды сұм. Көстерегіміз қызыл болса. Мұны. Ана. Ал бақан, мұны. Бұ Ильмаз жегін әді, әлі? Ана. Сенкені де япа? Сенкені де япа? Кел. Кел, қой еліні, Гирихан. Япар, Ильмаз жег өзу япар әнді, бе, Гирихан? Қой елін япарым, сәдікінің. Біз әл япачамыз. Кел. Қойдың әліні? Хойдун, уехали, или Грихан? Хойдун, или Джигна? Уехали. Аблеха. Аблеха, хой или на?
тақты кереха. Хаша сетя жаладе. Сенкені де апар, тоғыда. Бойылмаз. Ана. Бұде қадым ғадек. Елмаз жоқ. Керехан, қана сенкені де? Керехан кені ешіл епай. Қана кел ешіл епай сенкені. Қана, қойдың әлжігіне, қой әліне. Қой әліне сенкені де епай. Чүк, тұт, тұт. Әбіле, әбіле олсын, тоқта. Ана, өмен шықарды, қатай жөбетел. Йо-йо, тоқты, тоқты, Елмаз. Қоқ беріңіз. Қатшы-чы-чы. Мұна да қырық. Қана бақар. Қана бақар. Ой, кес, апай. Мұна ешіл, Керекан әлдегі олды. Яқшы бірінде. Тоқты, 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 тоқты. Сен өзің бір сағында. Қатшы-чы, вер әліні. Қатшы-чы, вер әліні тез. Керекана, қ Тоқта, Елмаз, бір дақа, Елмаз. Білі олсын сен, Елмаз. Тата, ада кек сабы. Қатты жеде ол. Қатты жеде сабы. Елмазын, әлі да, ой, қатты жеде, әлі да. Назық, қой әліні сен. Қаны. Қамында сен, қой әліні. Білі олсын ден, қой. Білі олсын ден, қой. Назының әліне нас епа. Бесті емозы мұн әлімі гүл-гүлі. Йоқ, мор әнді мен алдым. Пекче көрілісін. Сағы кеде. Ше тоқты кесі. Тоқты Керекан. Керекана кетір бір кеғыт. Кетір бір кеғыт. Бақыны сенді ер түсте олды епсінің әлілері бұнда өлі. Бағыныз назының ресімі нас олды. Назы кебі қайым мен қысым тұр. Таяпмадым бұ недір олды. Бізде бұл, бізде олды. Тамаға, тамаға пек болы бан. А бұ тарафы кектіған дептей олма. А бұ тарафы тіған қысқаджа керекет олма. Сон назы тұт сен кеға тұт тұт. Сон нетінде керек әбілі. Дан қой олсын, жәлі. Ашық ол ма? Мен істеймін. Сен не яздың, Елмаз, көстір. Не яптың, нас ресім яптың, көстірден. Абы асында пек өзір фекер олды. Мен абылым бегендім, бақ керек. Сізін ер түсте, сізін әшіклеріңізді керек ол ертіңіз. Мен дәп біттім, ядам. Шын Керекан жүктікан бізі ерімазланы, чүнке ой ұқламай әстейін. Бұл Керекан, ұқлай жан? Ұқлай жан? Әсені де бағы де. Әсені яп. Әмінде үшім маңын. Елмаз жүк әліні яп. Хана келіңіз баға, Хатидже не яп. Хатидже миллиантер яп, бұл өзің? Миллиантер? Әве байрау. Ерама көріне. Мана, үзе көріне. Пек көзелі, машаға сен. Назы көзелі бұқ әлемлер, Назы? Бекендің? Бір ая еті. Бір ела ая декіл. Енді епсі өзеліне епай әлі? Мәне еп, бізі елпадым. Бізі елпаны, елп олмаса қызым. Қалем сізе алды, бұбаны елпнас. Не же мне не сам. Надо храни я сам. Не я зачем тебе надо. Бахана Семен, это Мария. Тутика. Сон портокалочек. Назы сон бізде бар, чо арманчықлар керек. Арманчықлары бойыламақ үшін бұл халемлер гүзелпек. Біле қызым? Иә. Сіз кептесіз халемлерді. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мен.
Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.